Tere! Mina olen Kalev Whitelifeist ja täna vaatame, kuidas saab kasutada Logstacki Windowsi põhiste intsidentide analüüsiks. Tüüpiliselt, kui selline keskkond on paigaldatud, siis seal on ka rida automaatanalüüsi reegleid ja need siis monitoorivad, et erinevad anomaaliad välja sõeluda. Ja just selline teade on ka minu postkasti jõudnud, kus siis on näha, et on terve hunnik viltu läinud logineid kasutajale administraator. Ehk see on päris selline lahe anomaalia, et muidugi on võimalik, et administraator proovib mitu korda järjest valesti sisse logida ja kohe väga palju kordi, aga me igaks juhuks peaksime seda uurima. Ja et seda siis uurida, logime siis meie Logstacki, kust meile siis esimese pildina näidatakse üldist keskkonna ülevaadet, millises keskkonnas me toimetame täna. Ja siit on siis näha, et meil on cirka 30 erinevat logiallikate, erinevat serverit, võrguseadet, rakenduste. Ja neid on siis tõesti siin 6-7 tüüpi, alates siis Netflowst kuni lõpetades süsteemselte ja patchi logidega. Ja läheme nüüd tagasi oma e-maili juurde ja vaatame, kuhu see link meid viib. On siis näha, et siin on rida erinevaid alerte olnud. Vaatame üle see, mis meie konkreetne failed loginite attempt. Võime siit kohe vaadata ka detaile, kes siin failed loginid on. Aga võib-olla lihtsam isegi on võtta kohe selline üldine töövoog, mis on just loodud vigaste loginite analüüsiks ja otsime selle üles. See on midagi failed. Failed and blocked accounts näituseks. Ja kui me selle siit välja klikkame, siis on näha, et tõepoolest meil on päris hulka failed logineid ja meil on ka rida accounte, mis on lukku läinud. Natukene siit alla poole tulles on meil kohe ka näha, milliseid accounte on siis failitud, mida rohkem, mida vähem. Ja siit on ka selline kaunis aegrida näha, et kusagil siin kella 4 paiku või kella 2 paiku on neid päris palju olnud, cirka pea 10 tükki. Ja mida siit siis näha on, et mõned korrad värvikoodist on näha sellised rohelised, et need on siis nii-öelda vähekordi proovitud. Küll aga on näiteks administraator, mis meil ka anomaalia väljakutsus, on 12 korda proovitud. Ja noh, punane tähendab seda siis, et ikkagi nagu liiga palju ilmselgelt üle nagu sellise normaalse korra. Ja mida siit veel võib-olla on huvitav näha, et on siin James Traylor, kus on siis ka nagu selles samas patchis, aga teda on ainult 5 korda proovitud. Et mis võib tekitada sellise huvitava küsimuse, et miks teda ei ole siis nii palju kui teisi, mida siin üldiselt on nagu ütleme 12 korda, aga seda on nagu ainult 5 korda. Et see hüpotees võib olla seal, et äkki selle kasutaja parool osutus nii tagasihoidlikuks, et keegi sai selle kätte. Et ta ei pruugi sellesse punasesse aariasse jõudagi enne kui näkkab. Ja läheme siis natuke uurime ja vaatame, mis siis võis juhtuda. Võtame selle James Traylori siit alt ja paneme korraks selle filtrisse. Ehk siis filtreerime ainult Jamesi kasutused välja. Vaatame, mis meil sõelale jääb. Sõelale jääbki, et on 5 korda ja kõik on ühest tööjaamast vees 1-1. Et seda siis edasi uurida,
võiksime minna näituseks ja vaadata, mis selles masinas on juhtunud, millised protsessid on käivitunud kusagil selles ajas, kus meil siin see nii-öelda failitud loginide osa on. Ehk siis kusagil 14.42 umbes plus miinus. Et võtame siit ühe endpointi vaate ja vaatame siis protsesse. Ja loomulikult võiks, kuna me näeme siin nagu 1,5 miljonit kirjat, siis siit on nagu suhteliselt tülikas käsit siis välja otsida ja võime vaadata, kas meil on mõni filter võimalik kohe nii-öelda lihtsalt peale lükata. Ei see host ega kasutaja ei olnud üldsegi nagu topis sees. See tähendab, et tegemist suhteliselt harva juhusega. See tähendab, et meil on vaja endal käsit siis filter välja mõelda. Aga tegelikult pole see ju väga keeruline, kui me teame, et see hostname on VS11. Niimoodi. Äkki niimoodi läheb natuke paremini. Jaa, okei. Okay. Siin on meil siis näha hunnik erinevaid protsesse, mis selles masinas on täna jooksnud ja võib-olla siit on meil juba võimalik võtta ka siis selle kasutajaga seotud protsessid. Ja siit on üsna selgelt näha, et need kasutajaga seotud protsessid algasid kuskil 14.30 kandis või natuke enne. Et neid on siin näpu otsatäis. Põhimõtteliselt võiks need ka ju käsitsi kõik nagu läbi lugeda ja vaadata, aga see ei ole võib-olla väga lõbus töö. Ei ole küll väga palju, 200, aga siiski natukene palju võitu. Ehk mida me siis nagu võiksime veel vaadata, mis selles masinas veel juhtus umbes selles samas ajaaknas, mis on siin 14.46 algab ja lõpeb 14.56. Ehk selline üsna pisike ajaaken on, kus meie tegevuslist tegelikult toimub. Me võime oma otsingut kitsendada siin visuaalselt täpselt sellesse hunti, ajahunnikusse. Ja vaatame siis sellele samale asjale, tsipake teise külje pealt otsa, et see aeg on meil nüüd teada. Aga vaatame, mis toimus näituseks failidega seal samas masinas selle sama kasutaja poolt. Võtame siit failide vaate ja paneme need samad filtrid. Niimoodi, saime kätte, et selles vahemikus on tõepoolest ühte koma teist toimunud ja meil on siin võimalik ka kohe see James Traylor siit listist võtta kas ühelt poolt või teiselt poolt. On näha, et ta on üsna palju toimetanud. Mis me siin nüüd nagu teha võime? Me võime loomulikult piiluda erinevatesse populaarsetesse kohtadesse, mis meile võivad failide otsas huvi pakkuda. Näituseks downloads on üks selline koht, kuhu kasutaja võib-olla midagi huvitavat laeb. Kui selline kasutaja kuskile tuleb ja võib-olla natuke laisk on ka, siis laeb ta kõik sinna downloads kausta. Vaatame, kas meil tuleb selle otsingu peale midagi välja. Nii, tõepoolest. Tuli väike vastus välja. Ja siit on meil siis kena aegrida näha, mis siis on antud hetkel ülevalt alla kahaneva ajakrida, ehk siis uued sündmused on üleval ja vanad alla. Ehk on siis näha, et on ta siin mingisuguseid ajutisi faile Chromega alla laadinud. Mingisugune fail B32, päris huvitav. Veel mingi ajutine fail ja samasugune B32.
et väga kahtlane on mingisugust käivitatavat faili alla laadida, et see ilmselgelt tekitab meis huvi ja seda huvi me võiks ka natukene edasi uurida. Ehk siis võtame protsesside vaate, kus meil on loodetavasti päris hulka protsesse selles väikeses ajavahemikus, cirka 20 000 protsessi kirjet 10-minutilises augus umbes. Aga sellest ei ole midagi, me võime lihtsalt selle huvipakkuva protsessi siia sisse visata. Ja tuleb kohe välja, et seda on täpselt ühe korra rannitud ja seda on siis rannitud Jamesi poolt tööjaamas VS11. Kui meil selline info on olemas, siis tegelikult võiks mõne osa sellest infost ka nagu keisi huvides kirja panna. Ehk võtame siit selle mingisuguse tükikese infot copy buffrisse ja lähme case managementi juurde, kus meil on üks demo jaoks tehtud case ja paneme siia siis nii-öelda lühikesel kujul kirja, et workstation ühes on siis meil protsess P32 rannitud Jamesi poolt. Isegi ei ole siin teda dubleerida vaja. Kõik nõud salvestatud, järgmine kord, kui tuleme case juurde tagasi, siis on lihtne infot siit üles leida. Aga edasi saime siis teada, et seda protsessi tõepoolest on rannitud, et me võiks nagu selle protsessiga seonduva info üle vaadata. Ja üks sellistest vaadetest on siis fail, et siis näha, et mida see protsess meil siis teinud on, kuhu ta on ühendanud või mis on juhtunud. Ehk siis samamoodi tuleme siia võrguvaatesse, siis tööjaamade võrguvaatesse ja paneme selle sama P32 siia otsingusse, vaatame, mis meil siis välja siit tuleb. Ja päris huvitav, umbes sellest samast hetkest, kui see siis ka käivitati, aeg on meil siin kogu aeg samas kohas, on siis näha, et on natuke rohkem ühendusi loodud ja siis on selline aegajalt 1-2 ühendust kuhugi kohta. Et kui nüüd vaadata, kuhu see ühendus luuakse, siis kõik need 63 ühendust, mis meil siin ülevalt on kenasti võimalik lugeda, on loodud ühte kohta. Ehk siis, mis sest, et see on port 80, sinna porti kannatab igasuguseid asju sisse panna. Ehk siis sellele visuaalselt otsa vaadates on meil suhteliselt suur alus arvata, et tegemist on mingisuguse püsiva ühendusega, mida siis hoitakse elus. Ehk siis selline piikonilaadne protsess, mis siis on teinud tagasi ühenduse kellegi infrastruktuuri, mis siis on võib-olla mitte kõige paremate kavatsustega loodud. Ja siit me saame ka selle infrastruktuurile vastava IP ja ka selle võime lisada oma case notesidesse. Ja on meil sellega oluline info. Oluline info jällegi talletatud, mis meil selle case'iga seotud on. Et sellega võiks ju justkui piirduda, aga hea uurija vaatab veel natuke edasi, et mis siit veel silma võiks jääda. Ja üks võimalus on võtta pilt natuke laiemalt ette ja vaadata üldist võrgupilti, mis siin masinas veel võib-olla on juhtunud. Ja selleks üks võimalusi on võtta lahti üks dashboard, mis kajastaks tulemüüri reegleid.
või tulemüüri logisid ja vaadata, mida tulemüüri logid ütleksid meie allika kohta, milleks oli siis, kas me seda kuskil tähele panime või ei pand, aga on 44211. Ehk siit on siis võimalik neid piikoneid näha, mida me just hetk tagasi nägime, mis jooksevad kuhugi välismaailma. Sellel pildil just kui ei oleks midagi, mis väga silma riivaks, mingid üksikud ühendused kuskile mujale veel siia sinna. Lisaks tulemüüri logile vaatame ka veel NetFlow infot, et kas meil on näha mingisuguseid anomaaliaid sellest vaatest. Ja kui meil see pilt siia kenasti ette tuleb, siis on näha, et siin on jah, päris suur piik äkitselt umbes sellel samal ajahetkel, millest me oleme kogu aeg rääkinud, umbes 14-50 paiku. Ja võiks siis nagu pisut uurida, et millest see piik siis on tingitud, et kas sellel võib olla mingisugune seos meie käivas olema uuringuga või mitte, et ajaliselt ta sinna ju sobib. Ja on siis näha, et kui me selle filtri peale vajutame, siis antud juhul oli see natuke alt filter, port 80 on kindlasti väga palju kasutusele, võtame selle sourceboardi filtri siis hoopis. Võtame siis sourceboardi filtri siia peale üle kogu selle ajaperioodi ja on näha, et seda on, esineb siin hästi vähe, see on suhteliselt unikaalne. Ja on siis näha, et IPv4-s ei toimu meil mitte midagi, küll aga on IPv6-s näha mingisugust liikluste. Ja kui me nüüd vaatame, kust see liiklus tuleb ja kust ta läheb, siis on ta nagu näha, et ta tuleb tegelikult samast ostist, 1044211. Meil on selline keskkond, kus V6 ja V4 aadressid on hästi sarnased, ehk meil on võimalik kohe aru saada, et see on tõepoolest see sama host, millega me siiani tegelesime. Ja siit slaidi pealt on meil tegelikult kaasa võtta selline huvitav infokild, nagu target aadress, kuhu see ühendus siis loodi, selline kaunis IPv6 aadress ja võime ka selle oma case notesidesse kirja panna. Ei taha seda dashboardi muud salvestada, et saime sealt kätte kõik info, mis meil vaja oli. Ja case notesid. Ja meie demo case notesid. Cirka 500 megabaiti transfer sellisele aadressile. Add comment. Huvitav, mis asi see võiks küll olla? Selle uuringuks võtame jällegi ette faili vaate, kuna suure tõenäosusega selline suur asi võiks ju olla fail. Ja vaatame, kas meil on midagi, mis meile sealt silma torkab. Ehk võtame siit mõne discovery ja huvitab meid siis mitte flow rekordite oma, vaid hoopis endpoint file. Ja paneme siia siis meile huvitavad filtride. Hostname VS1 ja nüüd oleks tegelikult meil hea võtta tegelikult natukene peenemaks seda aega, sest siin on päris palju aktiviteeti, et võibolla tuleme korraks selle dashboardi juurde tagasi ja võtame siit natuke peenemaks selle aja, et aru saada, kus meil see ajaliselt on. Ehk see on siis meil 14.50.30. Okei. Ja paneme ka siia samasuguse aja akna. 14.50.30. No,
ja ka teise ajaakna natukene väiksemaks. No, siit on meil see filter vahepeal ära kadunud. Host. Ei. Niimoodi vaatame. Okei. Siin on siis 190 kirjet meil. Ja võiks filtreerida seda ka kasutaja järgi, kuna me hetk tagasi just nägime, et midagi kahtlast toimub Jamesi kasutaja õigustes. Siis on meil siit näha, et alles jääb ainult 100 faili. Ja neile me võiks ju pilgu otsa visata ja vaadata, kus nagu midagi juhtub. Ja filtreerida siit 1,2 välja, et seda me võime kõigepealt teha niimoodi, et vaatame mõne popima protsessi. No Chrome on muidugi päris palju, ausalt öelda see. Aga vaatame, mis meil siin Chromeis siis toimub. Teeme natukene suuremaks selle ja laseme sellise diagonaalis pilgu üle. Kas meil torkab siin midagi kahtlast silma, mida Chrome normaalselt võib-olla ei teeks, mida võib-olla teeks kasutaja. Ja nagu me nägime, siit ei tulnud midagi välja, mis oleks meie silma riivand, et aga võib-olla me vaatame lihtsalt liiga vähe minevikku. Et teeme selle minevikku natukene pikemaks, anname siit minutit kaks juurde, näiteks 48. Et kas siit jääb midagi huvitavat silma. Võtab üks hetk aega päringu teostamiseks ja tõepoolest siit tuli nagu päris hulga aktiviteeti. Et võime korra selle Dropboxi siit eest ära koristada, et see Dropbox ei andnud meile midagi huvitavat, aga siin on nüüd siis midagi muud, mida me võime samamoodi kiiresti üles skännida silmadega. Vaatame, kes meil siin sellised popimad protsessid on. No, võtame sama Exploreri, et me näeme ainult nii-öelda ühe protsessi logiside, et müra oleks vähem. Ja kui me siit sipake vaatame, siis siin juhtub huvitavaid asju. On siis näha, et luuakse üks fail kuhugi ajutisse kohta, mille nimi on customer.db, mis on kindlasti väga, väga huvitav fail. Et see on kaunisti kokku sipitud fail, kuna ajaliselt see suur info liigutamine juhtus siit samast minuti sees umbes, siis võib-olla tasuks minna ja vaadata, kas see mahuliselt langeb kokku, et kas see võis olla see fail, mis siit meil liikuma läks. Ja selleks võtame ühenduse sinna tööjaama. Okei, saime ühenduse ja see koht, kuhu me pidime minema vaatama, oli temp kataloog customer.db. On tõepoolest selline üle 400 megafail, ehk langeb väga hästi kokku selle vahetatud või liikunud infomahuga. Ehk meil on suhteliselt suur alus arvata, et see, mis meil siin nüüd juhtus, oli faili ära virutamine, ehk siis meie kliendiandmed või mõni muu oluline fail sõitis meie poolt mitte kontrollitud keskkonda. Ja sellega võiks tänase demo kokku võtta. Aitäh vaatamast!